Vya kigima mwanchu murigeria bwigitaseni kya Ndizi TV nende ngokwarigania ase ntunda ya gatatu chinga kitogente gosanga ime umurubiri bwensa kya bono mambia asina bango kumanya bukare n'abageni baitu babere bagoikerana ase studio chinga kitorabe togosanga amange chinjira cyogosira abasubati ngaki abasubati babere bagokonyeka nende bitango mbire byebi ebyabere bikoneke nga abasubati mbaraba bagoikero kondo mwanchu murigeria ngokwarigane bene elinde togende gosanga bwa mogende gutugwatia sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Bwe gosanga nento kerengeri kiago gwetera namba yesimi ya 0792192834 otomanyenga yoko bwatia omurobiri koruso sensemeri ya WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital erinde tobeto gosanga asobwa mokondo mwanchu muri elia nchirengereri bageri ya bene kwarigani abageni ase studio batumanye na kibakorokwa na ndeni kiribakoraga gasoro ngoro abuse karibu sana. Asante. Akaida utuguchaka nayo range. Abanyo mancho marigereri ana kyokorokwa. Marigereri Ndizi TV na bakwanire mwensi asemore bono mambi bakirebia. Samarita ngoro kumeri mumanyi. Ngokorega sineke bwekorokwa nga Smile of a Child kigotoke gagusi yaito. Kegokora okwegerera amangana y'abana na abasai. Okay. Karibu sana ase studio. Asante. Aha, na ina bogutumanya na kyokorokwa. Mwancho muregereri ngoro ku Yvonne Nyaboke ariga ngoro wiga etauni ya Busongo kiko kitoto cha Chinof ntente nerete kiombe kia Joshua Nyarenji Foundation ndi program manager no togoja tuwa basarere. Okay, asante sana nende mbiyemano sana asoko ira chinga kicheno na baigo gwikira na ase studio irinde mobe mogosemia omwanchu morigeria turachaka sensemo yago tumanyenge kiombe kiga Smile for a Child ndigia chagete ekiringa kia enkere kieke. Kiombe kia Smile of a Child gia chagete kuru mwaka 2014 no torega gusi na buna nataba tokorigeria mangana ya abana abana bonse abana bamura na abana baisike aseme yaito ya gusi na basai na mono tokorigeria rights haki chi abana na violation chiri chi abana bagwetera na kubaruanirira na kweneki nga banyoriro bwene bwabo na ko make sure nga na barabu ne community banyarire kumanya egere banyare asobwa mo go protect rights chabana. Okay, biya sana wotote ya Joshua Nyarenji Foundation indi ya chagete na inde basically ningi kego koraga igasoro ngoro gusi Ekiombe kia Joshua Nyarenji Foundation iga chagete 2021 toga chakiri papa spirit wa chagite sinchiyo mwana munyaruka na community toro mwana munyaruka ira ni maiga mono tugachakira mwana munyaruka kiara tanyorta bana babo drop out of school tokaruororo tokaroranga bado ntoraikira ni amaro tukanyoro gutaka boro bonke mono tukagenda tugachaka bakwanya abantu bari batari kwenyare bari very vulnerable togaikira tugasuka kebono bono twachakira at least twachakira tanachi school batotebe mwe twachakirite basically umwana munyaruka. Okay, biya sana atimetinga amaburi narora birega kobanga ingike kogera mugosiro umwana munyaruka tari umwana tutachakira ngo na Emeri na gugo conventioninga ngosira muri umwana mumura bateka togwesoke bene kero tukurigereria iskogari empowerment yiga emoyingerete asumwana munyaruka nasiki gotebe kene na kero montongo rengina manyetinga amangana umwana mwisika gwetera amana basubati ara mangi mono na kike kogera nono yemtu na tabange kyombe kyaba bachakire tokorigereria mangana ya baiseke because banyorita nga abana baiseke eskuru kare nonye nkare korugusi yeito twakarengereri ng'omwana omomura agende skuru ritangani school drop out kanyara koba oboreri mbarabi bakoende school yanyare kobori omorigereri nga oboreri bamuramba rikoiro oboreri egera abana ba drop school banyara koirwo se noboreri amangana yo gosaru kwa abana baiseke na abana baiseke bago saru tari momura torigereria mangana teenage pregnancy ari gormona seito ya sense yito ya gusina nyamira eri gormono mbarabi bakonyara marito batige school mbarabi bako baborito ese kotigereri
na mang'ana ndamange aya rape and defilement aya konya akomentera abana baba morito ba drop out of school aina mang'ana ya abana abaiseke so ise korigeri statistics asa mang'ana yonse na kwanire bado imeyeto ya gusi na arigoro mono na kige kogera tokorigereri mono but kero tokwanera gose tokwenda gose na se community kokwanera mang'ana iyo ntori kotenga kando ng'atutebe na abana bisike boka tokomerana twatiga bamura kando ngomerana tore na abana bonsi twabakwanira maso bonsi igo ntoratiga mwana mumura maega atokorige issues chiri chi affect omwana omumura no mwana omoiseke twanyara ko babeka mo twabakwanira but statistics ekorokinga issues chinyinge chi affect omwana omoiseke na kinataka ko manyanga omorigereria nyare ko understanding issues bado nchirororo chiakabeiroro na bado chirororo echi chikogera twakwadira omwana omoiseke mano abuya sana ekero kurigereria obunaga iga sense moya abanyaruka konyora maritagengia nabo konyora nga abantu bakokora ebintu ebyo anabamura anani mostly ekero kurigereria nga no umuntu ko ba affected mono no mwana omunyaruka ekegerekera bereka konyora oburito konyara kogendere school omumurere kawaida na bakagendere school also na recommend ne mangana menstrual hygiene ayina ro konyora ko affect abana gose no kogende school issues chinyinga abana bagoitera abaiseke during periods lack of sanitary towels yagero mwana beranka gose baby 5 days gose no koromu kori mwana akoro mwenda yagero mwana bera isiko gose 5 days omomurere nagene tokoba kobe school so if you calculate oiso calculate amatuko maybe mwana omeseka ko miss school because tanyare sanitary towels because gosarenge koromu times the number of days in a year na bakonyora ngo mwana omoise komisire skuru kubo momura so if nikienda uko nje na bango kwanira mwana omoise kenga ngakia kwenda commenta efforts anyare gwikira omomura matukari ya misete skuru sasa sema ya iPhone na bokorigereria nga enwe kirenga kino mwabete mokorigereria murasira kwanso mwana munyaruka kirikira na bokate omwanchu murigereria buna kwa bere ko gutaragaria sebinyoro challenges kichiri kwarorira mwana munyaruka gwetera omwanchu mwo mutegereri osomurigereria ritukoria bono mambi ngo batebinga intu twatandire mono ase gusi gatebese gusi bado ndorekirania una abaibuli rero narigereria kenene ndo chandeta abaibuli abangi usamuke gwa affect mwana munyaruka no butaka obutaka bwa affect ria abaibuli baito ono nakia kogera twanyorera maritabu ango twanyorera namba roire ono tokera twatale tokanyoranga abana babakomisi bare out of school tukaratiga turambe mbawa na sanitary towels na inde singo para amanyobo chen aba tu actually togo mbawa abana babake baguchaka au chaka mangana ya periods mapema na mtu achakirete kigera baba nene bamenyiri gwesibi ono tukaranga tiga tuchake korokia abana babo chenu na kibongo cha amatungu educate tura abana bali na abaibuli babo twabatebi na kibabwende tokokora ono twanyoro butaka bwabiro bonge busi na kekogera abana aba ebindi bigende kuba affect no mwana munyaruke kara nyororo burito akusinyukere ne school ekegera omoibuli abaibuli bamaitengekera umwana nyoro burito ina ora mwali wa masomo ona keko era tukwikase mnyoro twaira saba igo twabatebinga onya kunyarikana kanyo yabeirega onya ko accept abana ase community wenda school bagenda na masomo na abana bamurando rwatebanga twabatikire maega lakini kero kuri gende ki mostly ki affected mwana munyaruka ekero tugotika ko politicize omwana munyaruka ke maene otigiru maega no it's a mile away from a boy child nakeko kara bon tuligeretinga yari kunyarikana onye ndi bintu birabikirana utanga bore marugo sobo mige obo mibobo wachi kotonyora okay biya sana mere sense me yaga kero gutaragaria sebinyoro kero kende nchira kichi okurigereria orabe gokonyara gogusira umwana munyaruka aso gusira umwana munyaruka tigato chakire bari bakuboria maswari ngatwatigire o mwana mumura maega no kotebanga kwanza aso kubwatera namo inyare kubwatera because into natenda ko basomi metna masomo tokoba lakini intori like nakindake wiki you know
ni jukumu ro monto gwonchoreri ro monto gwonchoreri birengereri igobona ntubuna tokoba masomo mbake gose no yomo gose babere asomo kutano moneno ranyora bakonyora gwonchoreri go no kujara ku understanding issues ichiga toko bataitari ngani chitu toko bairera nebinto birororo nanye nabantu bamanyete ko rwase kenyoro ng'ebinto mbirororo nebinto statistics yakoriru emanyekanete ng'amang'ana yega narororo igo noko basabanga uriri tokwenda gose ne community abantu bonsi besoki sana sana kero tokwenda gose no gosomi okonyara gose n'abasubati boka bagocha na tunagotebanga gose abamura gose abamura batigiru maega tori konyora abamura bange bagocha simikito na bamanyete ng'aya n'amang'ana y'abasubati igo bitango na bibyo konyora bikobanga mbari gocha asemekutano gose n'abamura batebanga aya n'amang'ana y'abasubati togokwanira batinga atari mang'ana abasubati togokwanira amang'ana go affect chi family n'amang'ana go affect individual people egere tonyare kobwaterana okay yeah aha biya sana asensemo yago hyphen abokonyora timeti gose ebyombe binge twabere tokora bigweso kyambiri bitali bya serikali asogosira umwana umunyaruka gose gosira abasubati akirikende serikali yero yaberege kwira libagali yabene ko bako asoko enikyanga nkuro muri amayigiri gochia sabana baiga banyaruka ngo enikyamulinga nabarabo babere bakonyora chinjira cyoko egenderia ndatebenga yaya mnaba kesana actually awo cheka tubate for example the functions bacha na barabu atikumanya lakitari go support ekero totebemo for example ngendo biskete yumo mwana siasa nero ranchange a support go singia mo kita support totebe deeply ne ekere private sectors serikali ya rule lakini teraikirania onsi ikigara twaro timuna bona iga is 41st time na route sanitary towels litu from the human resource office bon to te bonye ndiri ngete communicate kero koreka ne continuous ngebe ekwende short term exercise ngegendera ko boro na into ibitu to bwate bikogendera pamoja ni county government na at least torasike moto wake lakini for now ndobati okay bisana media sensemo yago basically mu abere mokoranga obotaka na bobu abere boko irani abana banyaruka magega sometimes ngo basira muri sensemeri bitamba byobocheno abono igantora le serikali yako eneke nga aseligurire bitamba byobocheno nkomentalire tumetia sensemo ya ino ngaki mwabete moko ira egetambukire cyo ngekikoba gikubaira ni maega asoko ikiranye ibirenga bino erineri ngana rikongu because already rigoro I remember kare gose no yinchikero na chakere tamangana yina rikogora gose sanitary towels gose 30 bob gose 20 bob but boniga eyere rigori kepi 80 bob igo already kere serikali etagete go chikomenta timaita up to wete te komenta igo noko no gotebya basubatinga amatuka yinto agenda gose tabe bunaririkare chitribe chindi gose no nyengusia abantu bagotumia gose nebitamba gose namato gose kwabera gose nyomba bantu bagwikaranza gose namaraba igoro igo no abwetete gotoirani ase because already rigor mono ase keri kinata bakeri gose nite bob bado ni ere quality ere inse ogotumia gose 1 hour na ndi kwa change andi moko nyora chiri gose 8 pieces igobona timanyite ase serikali tete gotoiraninga wa mama na wasichana tu tusiende katika siku zetu ngoba donating anali kongu we hope nga serikali ngo chiri korigereringa neri mono asamangana sanitary towels bado neri kongu as a current situation toreboni gabat nonye ne bill yetarete ngamangana ingo chare ko beko already by the rigori element tangoro nonye bill yabaye kuruse atibete sense ya iPhone ngakinga ne jwera chikoba gekuba affect asogosiro mwana manyaruka ngote babona ile serikali yatanganitie chinda cyao tangiroge chinda cyabo lakini bachite kurigereria masingira bose ubuzima bw'abantu mwananchi kawaida bone igitamba kireka zo kire ite shillings biroro abantu baroro bakuriact na kire kisingi kire poor quality umuntu naro kubeka for example tware bose ni infection na no tumye cyasine uchikwirwarire bone ngote banga serikali yitu igari ase bintu biri barigereti okuno ngote banga
they have not seen sense of a girl child banyirigerete muno ikegera ngende barigerete muno ikindi kintu gitanga nikiare gwo ikiguriguri nikegere kindi kintu buna mu bugima bwo muntu bono goteba nga serikali gali jatumigete muno esingincho na kimorocherete no na amandamana yagenderete ikegera toko igentu kuna kiri kinge basic need toko nyara commentary guri ikegera ore biguri bichite ibintu biri to banta ko biye gubosa at least na tora kipo abana abanyaroke school onye bone kanye to bwate shide like bone katoko na tuti school toko nyara abana bange uika tori twara ba interview to bori na kimoroche kanye na kibutumia na bono na kiruti abana bari babwato bori merumo onye kawanye babwato bori merumo bono yagwa mentiri marakabiri kiagere they won't afford at all. Okay. Ubuna bone ekyombe kiga smile of a child kiabiri kegusira abana abanyaruka maybe kuba ibitambe byobocheno saizi buna bya kinira amagori maybe nabo murabe onye mwaka bayire kabiro mutinyi na murairane mobile mu mutinyi kirekende effects kikigo kikolenta so mwana yego munyaruka buna ririna taka gotebanga ngo chire kogera amwana misi school because kero muiburia kwa kesabu na bwata abana gosena basic average liasi chi family cheto gusi konyora average family maybe was 5 children aba muramba roro na abana basic ko bono agochi kwa kesabu nga ne sanitary akogora gosene ndagera akogora nyombara geri gosena abana kwa mwanga tigagori gosene ndagera egere sanitary towels bona teri ko bari guarded gosene re important mono igo bono prefer gore ndagera omwisi ko yonke ago chiko korta konyara kogende school igo mwana omwisi ngo cyare kogera konyara komisi school na sana pia ngotegemea tori gosena marafiki wanatununurizi sanitary towels oyo katoire gose maybe ni 1000 ama nanono ile box moja maybe sahi atakupea ama atakupea moja ama mbili na pia sisi vile umesema tutakuwa tunapeana maybe gose maybe na quarter tuena na gose ndimo na hii kitu ni kila mwezi yeah so bado hizo vitu zitafanya zirudi nyuma na poverty vile tulisema pia poverty inachangia watoto watapata wanaume huko nje hata mama atakununulia sanitary nini na kusumbua ni sanitary towels itamsumbua atampea sanitary ya 100 kisha atamfanyia nini atampea ujauzito okay turigeria sensema ya iPhone nabokoranga bone gakuru mwa gachagete gusiro mwana umunyaruka kerekende amaritage ngiabere gakwira nanse obugima bw'umwana yo munyaruka bwabere bo gonchereria Ngote bai wa change asabake lakini abana mbarororo baigete gutiga barabuni isko bari ngote bantu chiriti ko baikera na inde bone ndokera ororo okonyora bibuli bari baranjina abana mbaro bakubisa for example mito mwana wa karibu ndio rosini meeting still bari kwa abana waje lakini asengote barabone gachi school karoto kolgere Leicester ya kwende ya head teacher sekato bari school at least now they say abana bari school na bono tukabatevinga ekere school baroche na there is need kega school nechi nyingi chiri we prioritize school ile utwakire sibi wale batanganya ani ba auto request ba utevinga atoro tabana bali boronge nabonega school nile tuenda tini kwenye kwana lietu tukanyora abaisike bari 25 class grade 7 abambara bari 5 lakini abana bakarwa ku class 6 which class 7 abana bambare bari 35 abaisike bari 30 so you can see abaisike bari drop batano abambara 25 yoto gotebanga still there is sense tuchake witana na school chitomanyenga aswa ningi yakogera kento gotebe bitanga ni jena identify ile yakogera abana batiga school yatare abaisike botaka bori iguru na it is high time mabe bori baitu bagwanchana na obutaka mbororo lakini tuna sanitary towel ekara kuriyeri asa wake budget yae kero nituko na lechiro ogora mandasi ogore sabuni opintombira ko wala binda ta planeti ono ngoteria bibuli baitonga ase budget iri yawo ota planeti echiro koko endoro make sure kwa ngore bibiri kwa beta kwa bika nyumba gabo iti bone kare kwa letri bintu biri beke nyumba ngochiko ke anitore omano yogo gote ndi bunchera ekegara karaba moraba tote bosaba moraba utenya bana banchera mwana uchi wake sabu stiria moro uchi mutandrese tibia mwana ino mutevinga na mwana wa 20 bob mwana wese ngijungwa na komwaye gose tabu ati sanitary towel au komwaye basi hivi tanganya kuchukuni usuri ya molete so if you want to keep your child mulele bindebia birole biroro at least natura nyaleonyara no
tunyara ko tokona na gusirana. Okay. Meri nkonyora turi nga already abana mbararoro babiri baguika emyaka eri nkonyora na ndi mbara aba kebono bataramanya manganayo kero kinde ngo train muri abana babake at least baba bagwetanga metor already abaiga bono babira banne bachakire korora gusinera ngi bono bachakire kumanya mangana aliande kero kinde ababake nkora aba train muri mbachi gukira sia abaiga baikire ngo batrain tore but pia ngo encourage tore nga ini jukumu la mzazi before tarekere ngo muntu ndikorusi ngo cyare kwegeria omwana o aibuno muibori ega role yawo niriria so mwana egero nyare guikerani kwa mwana knowledge anyare kumanyanga obugima bwaye nakibogonchereri buna kurwaro makana karako nagokina nakibugima bwaye bogonchereri because sazingino konyora no into totaraikera ko basami go so baibori batarabasomi ngolani bari boka abanyene abana abiga kero bari into groups ngonyara ibintu nebinga abana bamanyete bakona gosema nibinde barori gose ne TV ebinde bayigure so they learn a lot from themselves gono gosabanga umuibori jukumu lako kama mzazi onyare goikeri omwana onyare ko masomi nkobere sijiko sino bosoku korukare nabero bosoku ko kwanera mangana mange asokwegeria abana besides amangana ye school kawaida amangana ande iyo mwana bunago kina asegusiye to nabo ibori go sasa family setup nebo ate I think go sino bosoku bosoku gete tari konyara gwikaransi bana tabakwanire na ituko nyara ko tore ko basomia se into groups kana toka na school toka bebeka into groups kama nyanga based name yaka yae no gonchereri buno mwana ko na gonchereri ngayi nke wango kina ndeni information kitoko nyara komwa abiya sana kigimambye mono sana mwanchu muri elebegeta seni Kyandizi TV ni gotoka nitagosanga nababotani ko rwase kyombe gya Smile of a Child akatoka nitagosanga nere Mary nabo ko Sense Mary ya Joshua Nyarenchi Foundation ni gotoka nitagosanga Nomo Project Manager oyo bagenda tagotorera ngaki bagenda tegusira ebinyoro anene asokwa nikibuna omwana munyarukango konye kale amatukabu simwe nchimuri elia nabakwenda gusangana into gwetera ase namba y'isimu ya 0792192834 obegokorwa ekerenga likiago nabo igoliboli ya gasumwa ase abageni baito be studio nabo igoso Sense Mary mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net irinde tobetogukwana naye. Sense yago ankonyorole nga chimbwa nchirororo anene kurwega soro ngorwa gusi abuno gusara ku mwana munyaruka tobetokoranga ekeke nene na kikyabere kebucangya anena sokoleta mabeso mwana munyaruka kerkende nchira kichiri ni mwabere mu gutumika bune kyombe gya Joshua Nyarenchi Foundation irinde gukora chimbwa bune asorogongorwa gusi ngotambye mona seri ingarameli intuna Joshua Nyarenchi Foundation ekato kwenda safe field into toka nyora ekato kwenda tuwechiketi abayibuli baitu bate gusara abana abanyaruka ngo kubugerie igita mbori egita bari koyo ono ntutu kwa school twakwanira abana bari kiwango kiriegeke tukubakwana tukubateje ngo bakora umubiri gakorega umyakote by'umuntu ikegera inchina korera analysis ya nebo nega busi banda bari barororo bakorega tengeke andi babotera mitamo n'abanyagitari igiki bari gukora unakiri bagakorere igitari kyabo bone babotera mitamo n'abanyagitari bone ntotera to kwenda se field ngote turi gukora tora abaturage twakwanira abantu bari abanyagitari abeginka alafu twabakwana twabatebinga in case umwana gakubatebi nabara kunko bateture kibaganya gwetana n'ebinyoro kibakwebu bari tuti ikegere ntokeri already kikero tugatunyare ko batoko emphasize tate ya bayiro bayituma tabara simbo iri bamwete karenga basaro mwana enyaruka inero ikobona ri abayiro mwana anari atinje ko uri stage emochi akitoko batebinga ekero kurigeri libono ikabona tugenda ko basoma toko batebi kero ko genda gusaro mwana munyaruka kwa mobekira at risk na ntoze kunyara ku murusi ole yarose mami kwa factory aso mu mabwaye bonse on we emphasize to
children and then what community at large. No corona, but reported to the nearest police station or someone your own information is okay. Okay. Athimiti sema yago meri kwa biri hokonyore challenge because ine mbo yare ngororo korukare omuyibori akagota bino ninche ina abu no ne teretra ande tindo chikebe kende gyan estimating akiyoko bokwa ba convince usi nera kongo convince because kare yarenge no ogosara kori kwegenka bone gachega onchorere buno yomi data bangane Kenya gitari bono mugusi buno kona komasomi kako ago transition gocha segente kende ono bagataba ngo bobe bodi mogota somi bwa gusinga go se infection inchirororo go se bogosanga go se no bwembe go se no moyin korororo tanga bana tigata ndenya gitari asere safe na bararanga obo bonke bune gwata banga motaka watenga nchena eterete maybe tindo chiko senkende alafu lirikare na ande ba yarenge bona bagachira into seclusion ase 1 week wana rero mwana na bako endo na chirera na ande mambi ari gose ne school igo kwanyaranga usi yetenera kongusana go convince abantu nga FGM gusara nokobe batrende kyo mbake bakonyara komanya na bari ba experience ri asinge nchoko nyara mbare ba experience ri obobe bagwesoki batabanganje binte buna mwakwanire gentongere ke kokoreka na sobugima bwane ndochenga maybe ogosaro kori na eterete bona nkona komanya ngakuna kobobe ko bona mbare bagwesoki oyomo egere yanyara gotokonyanga stories chiri bago share personal experiences chiri monta etero mnyara komanyanga onyara ko relate na FGM go gusiyetera ko ngasabange ko relate obobe na biri bagwetera sabugima bwabo. Okay, miringo nyorule nga abana mbaroro maybe okonyora nga abayibuli go sase kenyoro babangete nga abana aba mbachikoyiro bachigosarwa kwanyora nga omwana uli oberekawe sokyo kwanire nga neyo akerkende na baratwara ubwo banga ki ngoira na gochinka iri omuyibuli tago chigontiga nga kimogokonya abana bonabo mbachigotwara ubwo bagokwanire bintu bune byasama tukabusyo. Now oko kero toko basomia bana ko ba encourage torenga at least asobugima bwao kwanyoro monto ya mogo sembabere riri ori okonyara go kwanera keregento giakobereire igo konyora mbabwate go sino borafiki na barimu babo na bakwenda tebyo mwarimu wenga mami na dadi wamenipangia gochiko gonkorera iga na nande sana chi family muna toko enda se binyoro konyora nga bagaka bange mbari komanya ebinti boko nyora nga nabasubati intu twakoreiru intu twakoreretu nande nintu togenderete ko bigendereri kwanyora nga bagaka mbamanye tina chite kenyoro kendo konyora mugaga gatabanga ya alikuwa anacheza na mtoto hapo tama itigo so mwana na salire igo bono konyora bagaka mbari yawe noko beka environment friendly na barabu nabasabaga kagero mwana ndigo sema mu mwabo bangete okochiko senko musara kwanyoro mwana na bakaenda taitato mwabo igoto isa korigeriga gasoro ngorwa guse at least abagaka barabu babere bagonchirelia chimbo echo nabasubate tutigalite bono ya sana konyora sinto toko kwa bana mpeleke kwa auntie mpeleke kwa shosho mogaka tamanye tingo mwana nki chiko korero ase babu mwabo gose na ase auntie ai. Okay. Chisegi chegenge na chiro cyo cyabere kigo cyange sana ogusira ku mwana omunyaruka akerukinde kora tomanyingo muhabere mokorore binte byase binyoro ebinte bibiroro muno biroro mono totebe chitauni chibekaine na busungu na chire ake lakini karuto kwenda interior ebinde bibiro mono okonyora mwibuli mbaita netino omoswati mbete netino mugakwa ibutuko bakamenyokani arafu mwana kwanyora mambi mwana itakunya no breakfast oende skuru kwanyora mwana na mafuta tabugati igoto tebe chi affect mono abana okorero ku abana nakeko beroro no yambone gato batebanga kwenda FTM yete kunyara kosira esengencho omoswati bado na fire tingo mwana atakire kwenda sobo ekere skuru ya siki na bando kututare muswati mwana ebindebi
gutarira abaiburi tari bobe lakini mono no konyora to kwebisa imi egere bindebya nyako bigokorekana igo tutebe kisegi kichegenga cyacangire mono cia nende cia affected ci family mono nakeko garoro cibindebya ndibigende takokorekana. Okay, ikerkende inobu ne kyombe gya Joshua Nyarengi Foundation merobeli kelimu abekire asokwa ne kibinango kwara muri kisegi chegenga. Actually, no mari karato kwa na mwana ina toko nyoro gose family ne te ne to karato kwa ndoro to preach peace to ikato batebi iko mwikira korwana tebera ni asobuya no mari ne to tebi ya baswati banya ariko bakwira ntingoransi ikegera ko nyoro muswati to ko buri wigento to imukeli ngoro iguru na ngo imva histoire sabaga kamono to batebi diko kwimuke kwerendo tete kwimukinga no kuito muswati that is not a solution. Mwanto wikaranzansi ne family mukwanirane mwana buna Joshua Nyarengi Foundation ekarato kwa nabo karatori chibalaza no mari to gotebe to kwene kariti abo ibori bon sport families to gotebe onye ke kusinya mo kwana ke kusinya mo kwenda se ke kusinya mwana mo kwenda nata level egere munyara ko mo konyoro morembo mo bane kase family yenu kwa kurwana. Okay, biya sana ndimete ko biri ko kumere bikora bunebya banyora nkenkanero ro maybe abaibori bonse bagutumika ibinyugo byo gotindia banyora nka morembe to yonkagari konyora ng'umwana umenyerukana barasoka tamachi kuriyeririande oyo berga konyora obuto bwagengyo kerekende ibintu bunebi nka kimugodili na birabyo. Sana na masomo information is powerful na igenti tokuba na masomo komentera bino mitatebanga na masomo tokoru sana aso ko encourage nandi nakwalira ngato ko encourage ngabaga kabache mikutano so that kero tokokwanira basubati bamanyanga because asichisegi kire nyoma batari musubati bweko chibwate go study musubati bweko chibwate bunatebanga kaboko nyoro musubati gakoira nergo seno mugaka nere kwanyora asira ya chire igoro mwakiri go bano ko encourage turaseme kutano banyara gocha bonsi egere banyara konyora masomo go soko igeri wamo banyara ko manyangana kiba bagotwara chinchera chingao chioko ererani egere chisegi chinyare chikoba chiko kenyomba nko bako gukwanira bukarenga nkurigerire muraba nambaroro babiri bagotacherwanse kirikende nabo ukora toiresera akeigo nkikeri kwarorire gego changira abana baiga gotacherwa. Era kongo na nchengo ntaete komanya saidi ngiga kogera abana bagotacherunse I wish ni takero ko karo obotukizaidegere nyari komanya because tinda nyari komanya ngankikera gero musacha atacherenso mwana bimetinyene gose metinye 5 gose miaka 5 gose miaka emeke neba 18 bado no mwana tinda nyari komanya ngankige kogera musacha ragere atachero mwana inse korende bintu binge bagoteba asokorera kwane bire bitamero ngagose ni chianga chiagera ngagose mwana tokobekera abantu gose ni chianga chinyingi chikogera nga chiagera chiagera mwana otacheruinse na kinachakera ng'umwana bw'imetinyi yanga kyabegethegera umutacha otuboro mwana ebitamba bako chigotachera ka mwana ke metinyi ende mesinini oso mwana gweso mwana ine diaper bekire imagine ogosiboro mwana diaper shwali alafu kwanyaro yondo gosino kwende school obegete always singa umwana kwende school ngora demonstrate na kyabegete metefona na kyokobekera mwana kera kwenda preps mambe school abegete stocking kuruime tights akabeke stocking akabeke socks akabeke sweater na akabeke jacket enkorugoro nekobe yanga ki omwana yabegete egere kwarora yakongusa gochaso mono chikumotachera shwali igo ebintu togokara nebitambere no konyomaru ayekanyomaru abagenda mwawo no batomusobatinga gose rigereri gochandika ndo batiga tukorigereri abana igo timbo atekinda atebenga nkige kogera abana bagotacherunse ikinege koru ikibe getakire kugikeri kumona sana. Okay, etimete nsemo ya gaifona ikara kwanerenga neyo segente actually nevon ke koika kiangira ni nsemo no ese bicho ntoko nyako nyora abana bono igatonyorera ndabo iburi babo
bayorta abana bawutachira abanansi. It is too painful. Kigaro mwana uyu na meri ateba umwana uyu cyanga bikiri cichinge muno. Nainde tatebe gintu ncindo cekenene gekogera abantu abandi bakunywa amariogo yo gutindie. Nara baretire bocho lakini ndikonye amariogo yo gutindie bitamunyanarite. Tokora umuntu ndigarinde miaka yawe kigaranga kwa usebese kwa chikogora amarua ya bosinya soleye utanyora chibese ichi oya ngochikote nene family so ngotebanga amariogo yo gutindie lakini bakutambira kali yaro umuntu akunyora batimbu yiyo lakini phone nonyo marumba korora kamwana kare ko bokigorenga no muntu manene ibe bitambira abunda batambira nga atindete egakorere korero enda bantu bane ngotebanga telizino uyo wonde bingo mwana na bano 18 years ko ichibulto mwana uyu ngakogoki nakibona mwana ugo onyole tarakogoki it is very painful ngotebanga ende bintebye kero muntu okorego for example teri mwana ugo wakora what if no mwana ugo korero ile dukeningiri ukora biyana ende ndungo chanate bakiagerire bintebye gende takogenderera abiburi bantire chibese ko abana babo okonyora mwana na koreiru na ikore family ya mukorera baikoro bacha bagachibese dika utogotiga umuntu yabe munefunza se community kwenda behind the bar kwa uchibese watige kesikiri bakabona no ebe ne community ya musorete community ya kanawe ayikoire besa wapraki wakera bona mwerekare jinga ikara koreke korunekyo report tige lichikori kolegas amangana yoko yo uchibese mana ko yuchibese lakini umwana uyo ngo cyari gutwara trauma kegara lya bwatu gucigare ekwerera umuntu yabwatu gucecera umwana uyo yuri nectar yo pimu umwana uyo ngo wari education abatungo cyakare ko rwede za kansari ngo wari play therapy so tari wakanera lakini bone kara kwenda kwa kore shortcut mano tego chikonya mafunza yale umwana uyo kara bachukina egento kiri gucikere ko mu affect ikegara mwana uyu nangise play therapy na kansari ibintu biko kabya trigo mwana karabiro munene nawe kange nyomo pita nyomo usonyoro mwana for the rest of his life na wale gabugo aizi fanya kazi aizi orewa akwapo ono ngote ngo ni kare cyangwa buri baito muntu kabo atukakore kebiki kegero no muntu uri sound minded no muntu munene tigari chikuri kolegas okay maybe tigamenterenga asebuna tabira abantu bari bagosaria abana bare serial rapist nga akore continuously igokera gutigwa sekenyoro tari muntu kore primatige igokera gutigwa mangana yako kambugo sana sekenyoro mangana ingatiga batuberera inseiga aera muntu inande badungo cyare gutachira umwana oyo because okonyora nga umwana ori tachiruinse ngo babare threatened mbakwana igora ndo muntu uri muchera mambi na ndo muchera mambinde keratigire ko bekenyoro nande gosochiro yonde ankonyoro le mbaroro maybe musubati okonyora gutia nirigonye no mugakoyo kore gente kiase kenyoro akonyora nga gutianero to basa koira naga igabona utwaro ubwo maybe mbwata abana batano stanga ingochi na barabo onyora nga bamuro bamwabo mugakoye bamutianire akonyora nga none robeire first o accepting ndo bunekyo timeti barabunga kimoko kimwara ba handle no barabo batakire wachukuliwa hatua asengencho yoko tuberera mangana batibu nayo muibori bwe chakira yo manyene ngana kyuko igungo mwana wotachiruinse nande nore bado gotebanga nga ingochi gose nabana nga ingochi egere tochi kwa ke report nenge koreke bena barabumba takire batakonyara bona babere protected kurwa sana sekenyoro asaba gambi bonsi bali bachi kokwanira mangana yo batebanga mangana yategatonya bituberere nigo kwanyara banyere ko ba protected n'umuntu ori nyara gokore kebe kwanyara nere obisiru nekenyoro otama abantu tokonyara go trace kanyoro obisiru nditayo manyetinga gosenga yacha endo osireri matukomake alafu nando manakoirana timeti sesema ya ngakimogo konya abana aba maybe babere bakora ibintu bine bigokorekana sebinyoro maybe yekerere byabakorekanire lakini mbagwa tobo bakurugalia sebinyoro maybe abagambi mbanya koyimuka igitambukero kwanyara nga babere bagotamere ibiyombe bune biga ngakenseme yumugo kimwa bakonya nchekuna bone ni pati chikesi anibere cyakorekana gwangwiga
nachira kanyora nk'abagambi kare una twari kunge ko miskoti y'abagambi isingi tukanya tutaraikanga tugambe unabone kesi kyaba recently ngibiriga abagambi batakonye tumugambi kare na mwakete sini ande betinga amwawe nando mubano namubwatiri bona kare mugambi abwatiri mugambi yuko no abantu bona bakabayikia sel kwanyora abantu abandi batumye kibese uri basoka mugambi tabwati uwezo bona ntunye tutowika twakora itokwara twenda children kartu aba report ya Ministry of Children bono egwika omwana uri orangiri guchororo nabayiburi baye omwana uri oba interviewed kivyake nabayiburi kirumudo kivyake bamakoretwa none kibono omuyiburi ari uri amanyete mama tatu mama muri amanyete lakini agotete omwana oye bakarire mumuroye kero muntu bage community meeting atarakora limo tarakora kabiri wone kero mwana uri akorangiri bwaenda ba feed omwana uri information bamatebyo ndongenere omwana uri kera kwenda abantu bari ba children sabo bali bametene kiba kwanira omwana kwanyora kwanira kimaina atwe mabakora eba kwenda ba separate omwana uyikoro ase family eri ono gamno tote bara divorce yasoa asete atakira wasoa ikero muswati utego chowa ba accepted back to the community tote ba it is good mbiata accept was a community lakini afadhali igo obumwana yagendera gukorera getenge kikirenga ono chengo tebinga abayibuli baitu bari want takwegerere kibi ikegera muna bonega uno yoro kwegerere kibi ko mwana yokorera no mwana uringe anya 6 years old bono mumro yoye oncho kiringi na bono you know wana kere community kire yaro ringa bono oncho kiringi na mbaka tetuko ukora bono umati nabo muntu yawo ukora pisi ngencho uri nini urifika mahali ukamtetea kote kibi bona kibi kirikire na nyumba bono ngo batebi abayibuli baitu tikatwanjira na kibi kibi kera ukerenga ne kibi kikwan ko kibi ikegere gitiki what if oyo muka mumuro bakorera what if no mwana muswati bakorera so ngo batebinga we encourage them ichi kuri bati kweri na mukondoe Vesana. Timetimeri sensemo ya gonkiora kwanira abaswati mbaroro by the way o konyaranga they don't care igoro y'uburindi bw'abana babo nabo konyaranga umwana ukirota cyeru insira kino muswati uyu gatamaiti nawe no kumanya gusa umwana wayo nyagokorerwa gekora buneke kerage guca gutiboka kwa igwo umwana utaciru inse kabere gatatu mama mu abatamaiti inkiora abekogote y'abaswati nabo batakere ko ruabana because that is carelessness careless no mwana o neglect mwana utakere ko ro mwana yo because tokanyara go chwara abana nga to manyiti mwana nga yakari mwana ndia sare tigu mwana go sembia ro nyori go seno boroire takero ro mwana nyetori kanyara korenda mwana to nyora mwana go sonye wekere kanyana ndo kore careless ro mwana okay biasana tumetikya yora sevya basubati abunabo tindiare na miri ko mwana serikali kurindira abana aba ndi rimembe ko uri abana bana serikali bana bambari baho abana batiya serikali rindi kegeraye you are like a deadbeat mother ayo kwanyorere community abantu bara bacandikite batabwate bana nyasata abakwane tubanyora abana bona abana bekaro bakwira ubusene orphanage abantu bara bakwata good procedure abwate machikari atakire bayo abana bachikurindikira baramu mbata kitiko nyora abana balindira kini bachitiko ko nyora abana oto tebunga tigaba abana bana kurino na serikali okay bine birenga livena tete bara watra bunda so asense mitanda ndarambara bya bagende tako wati umurobele kara kongoli ya Facebook ndizi TV News Digital nindo chenga Evangelist Sauline Gloria sawate banga following Douglas Angwenye kurunya mageni kondani Edwin Matagaro Browni Onchari watabanga nyaria cho watching live presenter Marcela abatabanga tuned in from Kericho Pius Osoro chairman yechensana ko korogesere nonde meyomorobere St Catherine Academic yoga abatabanga following Taisi Amisi abatabanga bwakire byakorwa na Kuru City abatabanga no wagendete kobwatia o morobere anasema ametulia tu Clau Nyakeza abatabanga good morning watching you Vincent Bikeri korwake umbugesere nonde meya breakfast show Samson Ongaga abatabanga pamoja
Ororo Master tuned in with my babe Mary Vine, Isaac Omweno Omozai Permanent from Nyabituna Bumachoge Barabu niko ndani, John Gichana kurenya kwa Iranda stage niko ndani, Joshua Munguru Ishmael kurenya tie kwa Milimani Kinyozi agatebanga good morning watching the show agateba kondani kwa mpigo abumbali abagenderete hakubwatia umurubiri bw'insakia obono mambike garando chingi biro bite bebere bikomyoka kegima akirikende nabogura tatebya Mary ekyombeke gya Smile of a Child akirikende matukabo sionga imuganete goikirana amangana basio gochibo sentarengara tinga kitoko nyara ko bwaterana na partners go organizations chinde ne serikali egere tonyare goikirania mangana because oko as efforts chito nchiri konyara goikera ni keregento na batokoriga nseme twatuna kerestoko na gukwana nga gostonya rosino mwana muchandegete kurwase kinyoro go sotachera nigu toganiri ko bwaterana na maybe go sempre bona lawyers bari baratokonya asuko sukie chike go se mwana nyara konyara koba na nyara konyara justice yae ige bintu bine itakere ko rigeri na kitoko bwaterana na partners bande service providers bande bari baratokonye asamangana yobo takantu akwanira na kitoko bwaterana na partners bande gertnyare go empower community chito asoko ikerania mangana ya yobo taka ase binyoro na ne serikali na kwanira nga kitoko bwaterana ne serikali egere nere nyare gotokonya samangana policies nchiyo gusigo sento bwati chire localize chira tokonya mangana yoko kaya mangana yiga yo bonereri okay biya sana mite sensemo yago kerkende kyombe gya Joshua Nyarenji Foundation asama tukale busino nino nkerenga kigeli mubwate chori twekirenga gito kuchimoto tutete kora we want to eradicate poverty tutete korigeria serikali nige wacha kutokonya aristo ikiri ikibone gantu achagite one hand campaign toko kwa ingoko alafu afterwards tena kia progressively alafu tonyora chiwesti nyingi tonyara kwa batoko beka sanitary towels tebanga togocha na chile chilimo mutinyi gose togocha na chile enga kigete chiroro continuous tokobekero mwana togocha for example nyine school togocha etamonya kebwate mitinyi etatu tokwa sanitary towels chigo kora mitinyi etamu ingima dika togocha tokwa kamo na next time torengerere so we want to assume about parents tonyore chibes chinyinge tonyore ko tokorete bitamba ibyo bocheno tobaye ebe long term event ebe ko gendera maketamu ya koera na inde twenje na go sabe serikali ito ya Kenya etige ko tonyanya samone nyaraka go ko bitamba ibe free to the community na ba condoms they are free by the way anya ko ba to na tuseme ali abana banyaruka rentu baranyara ko ba kwenda tuana tangibu nabe sana atubetio ko boli kwa gomeri ngoro cyoko gokia serikali inchira kichiga muganete babe bagwesona nigati linda kwanekia nganko genda muri gusira umwana munyaruka buna nakwanira mangana policies so that tonyara ko policies according to the needs church county na nchiba policies chirororo chitari ko korega nyara ko implemented na ko allocated gosene chipesa egere enyare ko turu serikali enyara ko nyara chipesa choko implement mangana ibnu mitako na mangana sanitary towels tonyara ko nyara ko mangana continuous distribution ya sanitary towels na chi serikali chinde bune nchi ko nyara maybe go donors ko nyara baro ba ko nyara some percentage yabo to development organizations but what some percentage ba ko organizations inki into Kenya tutabekeru a percentage ekoba allocated to organizations na barabanya ro kora manganaye bono ko nyara kata to kwanda gosene nechimekutana nande kwa nyoranga abantu ko rwase serikali bali abakori emeremo be serikali nande no baganeti organization chiba support kama yakanyona mpade mchabe chire igoro ayo ko kanyara gosene eriwe yeme transport kuramboka Kisumu eraganeti gosene chiri bwikomi igo nabo kanyara no baganeti obokonyi maybe ko rwase development organizations nande okay kekende Mary chinga kitogo gendete gukurira nabo kora tutebinga mbitango biriko kwenekia ase ekyombeke gya Smile of a Child ekikiagarire toraba kugwikirana ase binyoro ime elindo beko gokonya abana banyaruka bali barororo resources
bakonyora resources na tore limited na resources na sana sana konyora ntogane into maybe buna human resource abantu abange bokonyara goikera ninga asokenda gosomi gusina abantu na ugosaba kwa ningoringa abantu bari no moyo bogokonya gusina mangana yebinyoro through voluntary where ntori open and welcome asa gocha se kombikito ko bwaterana egere tonyari ko bwaterana sobwamo na well wishers I know nto bwate well wishers abange buna nonye ngusi yeito bari bagocha barato ebinto nonye ko corporate organization bari bakora CSR banyari gocha egere tonyari ko bwaterana tonyari ko nyora local resources chirato konye aso goikerania mangana ya sebinyora. Okay. Asensembe ya gaifani imbinto kibiri oroche wasen challenges kiri oroche ekyombekene ke gwetera getaraba ke goikera abasubate bonse. Challenge chinda tebe nene we have resources. Eshida tobwate na banasiasa. For example, niche usene ward yao itakote bitita tete mwanasiasa kiombekito kerenge thank you mkengi siasa bona ngoche kyo abo okonigeria bamura for example but I think so abo because baro chinga that ko kwa outshine bona tete ko batebena inga kia siasa teraika na inga kia siasa teraike ora nyore ngai boni biande ayenga ngachikura kiringo ko bori ayo kengi lakini for now bona inga tulinga kia siasa bona we want to help the community bona kile tutebe gitange kenene naenda abantu baro tutebe ngaba abantu abana tuteba basacha actually ndantu medita basacha ebakora muswati tabwendeleti okora gintu gite ikine kiatu affected na Joshua Nyarenji Foundation wakonyora basacha mudakuri yani wanawake wanatushinda kufanya kitu so waika watu wekira barriers wate banganje ubone kingonyora gochororo so hiyo kitu imetusumbua sana banyora mpaka administration mundu chini mpaka administration kwa sababu na watebesa wate yeba ngandinga kiombe kitinde tiko kerabone bono mugambio kakubuli reasons zero mwete administration ero tebi gura ndo mwana sesa okomotebi tagwati kende bono ya otubekire bitango so I'm encouraging the community let us stand together na every politician yole yinchu tokole ngasi yamu because we want to save our community. Okay. Merinto batabara ikuruge gasorongorwa gusitwa betokora kura sti county chinde kero tomokoreta chi initiative ne chiga abara ingweso ke bali bako basira kero keningi oratebi abara ikura sorongorwa gusi. Bakore kiri bagukwana because it's raisi gukwana lakini okokora kwabe etofauti toko enda siku sine mikutano atabanga mangana ya mwako ngo chitoro gukora iga policies ngo chitoro go support ngo chitoro gukora iga kwa mana kanyoranga bintu ebimbiri gukora I remember tora mikutano go chimaige gukwanira mangana agenda policy asegusi yeito koruo mwako emiaka koru maiga ya yetiro sine miaka 3 mangana child protection policies ya kwane rumo kaenda gusana baraiba kwanira ngo chitoro konye support mugo ikorora ya kwama na bali bagweti policies ase assembly mugo ikana barumotete ko bakwanira babatebinga toira asegete torakwanira tochiko kwanira mangana yiga yama na raise expectation igo ko batebinga nabara imore nabara itore ntobwate chi family ntobwate ase binyora astwaru na mangana yiga go affect kero monto igo tigatonyari konyete asobora isi egera nyari ko bakagotokonya. Okay. Obaseme bwa wo mweli mboro byo gocheso mwanchi murigereria omarigereria gotebanga keri orochekere kebe nyara gwesokyo nyara ko bagoko gekana na otenene boko ngwasa gokeru asokorwaniriro boene egere community tinyara ko bakigotara morembe na kwegerera abana baisike na basubate na abana bonse abamura. Okay. Hai karuba seme bwa mweli gocheso mwanchi murigereria ncho seme bwa na gocheso mwanchi murigereria ngotebanga tugatotene nebo komu osomia abana baitu tutige kwegemea ngwino wero mumuro go gutigara se ikwere family go chakonkona na abana besike bonega kokonya bale tugatotene tonyara ko batogosirana neba neke ekero bire insemono tunyara asebire tobwata tonyara ko togosangama na inde tugaturigereri amasomo abamatangani ende tuyaipeni ni kipaumbele egera gachato kwenye mambiende na mambiende. Okay, biya sana timetimeri no bata maigora abeko gutumira banteskari atembaro robaro chugo postinga ikase TV ngwane
basani n'abantu barotie posta n'abandi bari bamete bitogokora tingonyara kubakona marita so yabo n'abange ambakoni bwensiaso bwamo basani bane bwensi byamono na gusiyete ngibambuyamono na familia ne kurasina ronyo mondigerete byamono next time mo macharandi kondigerere asante sana sema yage hivyo one was speak lakini tingwe bako confidence I love you we love you n'abantu bari bose CP mwete mugatabaria umuntu support kumutatuangalia wish you very the best Mungu awabariki sana na mama mwategerera mukorigere ndisi TV kirengaki okay mbiye mono sana asokwera chinga kicheno na bwego gwikira nasi studio asogosanga no mwanchi umurigeria mbiye mono sana mwanchi umurigeria kwa bere ko gusanga na into kutoka chagete emambya yarengengia gwikira bono iga mwanchi umurienganchire tokorero morobiri yogaiga asikorinde turabe tukumira na litkoria ankyo elinde gusanga asobwa mogenda gatangire taseni Kiandizi TV bona bubwansubo mugusi mbiye mono gochiase job maangi oyo bagakongari bagaria bena soko nekimwe nabere kingo sanga nabageni belitkoria lero nabaga sense merinde Abigail Nyanchama oya ene kyachibicha neriyogire beri kogokera asenchira ya bene Eliane Kerubo Frida twara oburigereria borobuya. Thank you.